Dan ia hakikat manusia, dan ia jua yang dihadapkan kepadanya perkataan. Perkataan itu maksudnya perkataan Allah ataupun perkataan Rasulullah berupa perintah dan larangan di dalam agama itu ditujukan kepada roh, bukan kepada awak kita. Perintahnya tah, jadi nang ngaran mukallafnya tah siapa? Artinya nang dapat perintah, dapat larangan, itu roh kita. Nang disuruh, nang dilarang roh kita. Tetapi roh kita itu inya melaksanakan perintah itu dengan menggunakan awak. Jadi awak itu cuma alatnya banar haja. Nah, jadi nang disebut taat itu rohnya amunnya maasi, nang disebut maksiat rohnya jua bila kada maasi. Awak kita ini cuma alat daripada roh tadi. Alat banar haja tah. Makanya inya kena jadi saksi banar haja di akhirat. Jaka kaya nang disidang, nang tertuduh toh rohnya. Nah, nang mandapatakan nikmat kena di akhirat rohnya, nang mandapatakan siksa di akhirat rohnya. Anu, walaupun kena taumpat-umpat jua pang awaknya diulahakan awak nang hanyar tu, cuma nang ianya marasakan sakit tu roh. Dan ia jua yang dihadapkan kepadanya perkataan, dan ia jua yang disuruh dan yang dilarang. Karena perkataan tadi, pandiran Allah tu ditujuakan kepadanya, berarti nang disuruh, nang dilarang ia, ia inya, ia roh tadi. Dan ada baginya sangkut paut dengan qalbu jasmani. Nah, walaupun lah roh itu kita kada pernah kawa mengetahui hakikatnya. Jaka kaya benda toh, kaya apa bendanya nang ngaran roh toh, kada tahu. Jadi nang kawa kita katahui kaya ini aja, bahwa roh itu tamasuk daripada alam gaib nang kada kawa ditangkap oleh panca indera, kada kawa dipikirakan oleh akal manusia. Jadi di luar kemampuan panca indera, di luar kemampuan akal mamikirakannya. Kaya itu dahulu tuh. Nang jelas inya balain banar pada alam syahadah. Alam gaib itu balain banar pada alam syahadah, kada kawa disasamaakan. Nah, kaya itu aja. Jadi, dan kita dilarang untuk mamikirakannya. Jadi misalnya aja ujar Nabi, "Idza dzukiratir ruhu fa amsiku." Apabila orang sudah mulai membicarakan roh, maka tahan mulut kamu, tahan pikiran kamu. Artinya jangan umpat mamandir-mandir, jangan umpat mamimikirakan, bangalih-ngalih kada kawa. Sampai bahari di zaman Nabi ada urang batakun lawan Rasulullah tantang roh tah, "Yas'alunaka 'anir roh." Lalu langsung Allah manurunakan malaikat Jibril untuk disampaiakan jawabannya. "Qulir roh min amri rabbi." Katakan roh itu urusan Tuhan. "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Kamu tidak diberikan ilmu kecuali sadikit. Lalu kalau ada pertanyaan, kanapa ja maka kada dijelasakan dah, kada dibukaakan toh hakikat roh toh? Nang pertama jawabannya karena memang kadada kepentingan apapun sebenarnya. Kadada kepentingan apapun lawan kita. Kita ni kadada untuk tahu nang roh itu terbuat dari apa, kaya apa, dan sebagainya. Itu kadada manfaatnya lawan kita, kadada pada dasarnya dah. Itu sakadar sifat handak tahu banar haja. Nah, imbahnya tahu, misalnya jakanya dibukaakan hijab tuh dipadahakan, dipadahakan, lalu napa am? Kada papa ai ja, aku handak tahu banar ai. Nah, itu tadi nang ngaran kadada manfaatnya dah. Adapun nang penting bagi kita, dan ini nang disuruh nih, yaitu mampalajari sifat-sifat roh itu, napa nang baik nang ditarima oleh Allah, napa nang kada baik nang akan menyebabkan dimurkai Allah. Nah, nang baik-baik itu supaya kita miliki, nang kada baik itu supaya kita buangi. Nah, sifat-sifat roh itulah nang disebut dengan akhlak. Jadi makanya nang dipelajari nang penting-pentingnya aja, nang penting kita hakikat roh kita sendiri kita kada tahu. Tetapi nang penting kaya apa supaya roh kita ini ketika menghadap Allah ditarima oleh Allah, mendapat keridhaan daripada Allah. Nah, itu. Lalu jawabannya, Roh itu akan mendapatkan keridhaan Allah apabila bersifat atau secara umum dahulu mempunyai dua perkara. Pertama, dibersihkan daripada akhlak-akhlak nang tercela, sabuting, kemudian nang kedua dihiasi dengan akhlak-akhlak nang terpuji. Kaya itu aja. Jadi tugas kita tuh ini membuangi akhlak nang tercelanya daripada roh kita, mahiasinya dengan akhlak nang terpuji. Itu aja, bukan meneliti roh itu apa sebenarnya, karena itu di luar kemampuan panca indera kita. Artinya dilihat kada kawa, didangar lawan talinga kada kawa, dicium lawan hidung kada kawa, dijilat lawan ilat kada kawa, dijapai lawan tangan kada kawa, tuh habis panca indera sudah tuh. Dipikirakan lawan utak kada kawa jua. Jadi jangan dipikirakan, selesai aja sudah adalah. Nah, cuma di sini di antaranya nang kawa dikisahkan di antara sifat-sifatnya tadi, antara roh kita lawan jantung kita, karena sama-sama kalbu nih, walaupun bandanya balain. Kalbu bahasa Arabnya qalbun rohani lawan qalbun jasmani. Kadang-kadang ada jua istilah nang lain, qalbun jasmani itu bisa jua disebut qalbun sanaubari. Karena bentuknya seperti buah sanaubar. Buah sanaubar itu ya kaya tungkol tadi, kaya jantung pisang dah. Nah, adapun nang qalbun rohani itu kadang-kadang disebut jua qalbu nurani. Karena itu dinisbahkan kepada cahaya, karena kada kawa ditangkap, kada kawa dijapai-japai, kada kalihatan sabujurannya tuh, walau lain pada cahaya. Jadi makanya ada istilah di dalam bahasa Indonesia, ada hati sanubari, ada hati nurani, ujar kaya itu. Nah, nang ngaran nurani itu iya rohani, nang sanubari itu iya jasmani. Dan ada baginya sangkut paut dengan kalbu jasmani. Dan sungguhnya tercengang, arti tercengang itu bingung, kebanyakan akal manusia pada mengetahui sangkut paut antara kaduanya. Lalu napa, kaya apa cara hubungan antara roh kita dengan jantung kita? Nya kan bilanya roh kita nih, nang ini kita ambil contoh nih lah. Jadi tulak ka majelis taklim nah, itu asal mulanya napa maka tulak? Itu susunannya dah, amunnya ringkasnya aja, inya hati handak ya kita. Jakanya kada handak, kadanya tulak pang, nya lah. Itu nang ngaran hati handak tuh, hati tadi tah, ya kalbu tadi tah. Itu jantung kah, maksudnya hati tuh roh kah? Kaya itu dahulu tah. Jawabannya musti roh. Jadi nang handak tuh bukan jantung kita, tetapi roh kita nang handak. Sabuting. Lalu amunnya handak ditinggi lagi, kanapa maka handak? Jawabannya karena tahu bahwa ini penting, atau aku tahu bahwa menuntut ilmu itu hukumnya wajib, itu perintah dari Allah. Itu nang tahu tuh siapa pulang? Jantung kah, roh kah? Jawabannya roh jua, walaupun ujar kita hatiku tahu, hati tadi kalbu tuh nah. Nah, sekarang ada hubungannya tak? Nang tahu roh, nang handak roh, tapi nang bajalan pang batis. Nah, kaya apa caranya si roh tadi manggarakakan batis? Itu ngalih kalau kita mamahamnya kaya itu. Nah, itulah tercengang kebanyakan akal manusia pada mengetahui sangkut paut antara kaduanya. Padahal gerakan batis itu parintahnya asalnya dari jantung kita. Dari jantung ini mangirim ka utak kita, dari utak tuh ka saraf kita. Itu sulit banar tuh mamahaminya itu tah. Tetapi asal usul parintahnya itu datang dari roh dahulu, lalu ka jantung. Nah, ini hubungannya kaya apa itu? Kada tahu kita, itu perkara nang gaib, jantung nang di dalamnya haja gin kita kada malihat. Jadi walhasil ajaib kaya itu tuh, amunnya diperhatiakan itu tuh ajaib, dari roh tuh sampai ka jantung, dari jantung sampai ka anggota badan pulang, lalu tangan bagarak, batis bagarak, barataan gawian ni tamasuk muntung bapandir, mata kilip-kilip. Ya aja tah, itu ada sangkut pautnya kada tah. Karena persangkutan kaduanya, artinya kaitan antara roh dengan jantung kita, itu menyerupai akan persangkutan arad dan jisim. Itu seperti hubungan antara sifat dengan benda. Artinya ngalih mamisah atau ngalih banar, padahal balain. Seperti arad dengan benda itu sifat apa, arad dengan jisim tuh. Seperti misalnya antara panas lawan api. Kan panas, panas jua, api, api jua. Buktinya api lain pada panas, ada haja, ada haja panas tu dilain pada api, ada haja jua kalu nang panas lain pada api. Nah, ada nang bila panas tu sama dengan api, tu kada. Katiak gin hakun haja panas ja kalo. Nah, adalah apinya kadada, berarti panas, panas jua, api, api jua, kaya itu tuh. Busukan tuh, busukan listrik, panas kalu lah, adalah api kadada. Jadi panas, cuma karena api lawan panas tu ngalih dipisahakan, jadi lalu kita sangkan ya api ya panas. Nah, modelnya kaytu, padahal balain kaya itu jua roh tadi tuh, lawan jantung balain, roh, roh jua, jantung, jantung jua. Nah, cuma hubungannya itu sejenis kaya hubungan antara arad dengan jisim. Atau perumpamaan yang lain, atau persangkutan yang memakai perkakas dengan perkakas. Manulis lawan pulpen, kan balain antara tangan tu mamakai, pulpen itu nang dipakai, cuma terjadi tulisan itu, kan, dengan kaduanya, makalan pulpen haja baandakan kada mau ada tulisan, tangan banar haja kadada pulpennya, kada kawa manulis kaya itu. Nah, itu bandingannya tu model kada kawa tapisah. Dan apabila, nah, walhasil kita kada kawa mengetahui, habis ai sudah tah, iya. Dan kada penting jua kita mengetahui. Nang penting bagi kita adalah mempelajari sifat-sifatnya tadi, lalu supaya maurus bujur-bujur, supaya kaina kita, roh kita itu ditarima oleh Allah dan dapat keridhaan daripada Allah. Dan apabila disebutkan akan jantung di dalam kitab ini, maka dikahandaki makna yang kadua. Apabila disebutkan akan jantung di dalam kitab ini, atau kalbu tadi itulah, disebut di dalam kitab ini, atau kadang-kadang disebut jua hati di dalam kitab ini, maka dikahandaki makna yang kadua. Artinya bukan jantung nang di dalam dada, tetapi nang dikahandaki, nang dimaksud itu iya roh kita, iya hakikat diri kita. Arti hakikat diri kita tu diri kita nang sabujurannya. Dan ialah yang dikahandaki dengan firman Allah Ta'ala, "Qulir ruhu min amri rabbi." Artinya, bersabda olehmu, hai Rasulullah, bermula roh itu daripada pekerjaan Tuhanku. Pendeknya, kalbu dan roh dan nafsu, katiga-tiganya satu makna pada salah suatu daripada segala makna katiga-tiganya, berkata akan dia oleh Hujjatul Islam Al-Ghazali di dalam Ihya Ulumuddin.